Mundial lo hace, y además no es solo un problema de los hombres, porque a partir de los 40 años, hombres y mujeres roncan, según parece, por igual. Vean y, sobre todo, escuchen. Yo habitualmente no me escucho, pero sí hay momentos en los cuales mi propio ronquido le despierta. Yo creo que es un problema muy gordo. Mujeres y hombres, la mitad de la población mundial ronca. Solo hay que darse un paseo por internet. Científicos británicos afirman que 20 años de convivencia con un roncador suponen 2 años menos de sueño para la pareja que lo sufre. Producen un montón de microdespertares en la pareja, incluso ya digo que el resto de la familia que vivan a distancia, porque hay gente que el problema de sonido se transmite entre 3 o 4 habitaciones, ¿no? A las unidades de sueño de los hospitales llegan los casos más severos. Tras el ronquido se esconden patologías que deben ser detectadas. Aquí se ve claramente que empieza a hacer para dar las Sí. En estos 5 minutos ha hecho 10, 11, 12, 13, 14 paradas respiratorias, con sus consecuentes microdespertares. El diagnóstico es el primer arma contra el ronquido, un sonido que puede llegar hasta los 70 decibelios. Creo que hay momentos en los cuales también ronco muy fuerte. Este es el primer paso para solucionar el problema. Una vez reconocido, solo queda visitar al médico.